Nangoba-ke lapha-ke uMjolisi umfokaGwala engazange ahlabane-ke ngengoma yokuhlukanisa unyaka emsakazweni Ukhozi FM, kodwa-ke aba-VW sebethembise ukuqinisekisa ukuba-ke bamnike imoto njengoba-ke namhlanje befeze-ke leso sifiso-ke. Namhlanje uMjolisi-ke wamukeleke imoto yakhe-ke yePolo emhlophe-ke ezi egaraji-ke lapha-ke lakwa-VW. Kanti-ke lo mcimbi-ke ubukade-ke uthulwa-ke noma-ke uphethwe-ke uNgizwe Umlando MfokaMchunu. Isikhathi ke uMjolisi ke ifika kanye nabazali bakhe ukuba ke bizokwamukela ke le moto ke yehlobo ke lePolo. Kanti ke abaka-VW ngibaba ke uMiya uthembisa ukuthi ke babone ke ikusasa kule nsizwa ke kaMjolisi, noma ke babone ukuthi fuze ke bafake isandla ekutheni ke bangeze lapha ke amasondo ke amaneze insizwa ke iphuthume ifike lapho iyakhona ke uma ngabe iphuthuma ke emcimbini. Mjolisi ubonga ke okukhulu ke lapha kusithoba, uthi ke impela bekade kamasondo engekho, kodwa ke njengoba ke manje sekhona ke bazokwazi ukuthi baqinisekise ukuthi bafike emcimbini ngesikhathi, futhi ke bakwazi ukuthi ke bahamba yonke imicimbi. Halala ke mfo kaMjolisi ngengubo yakho ke elapha ke Mayidululu. Kanti ke bekhona ke lapha nabazali bakhe ke umfo kaGwala, kanti ke lapha ke naye ke umfowethu ke uMnqobi umfo kaYazo kaNdunakazi phansi ke kwamaphumulo ke bezohalisa ke lensizwa ke yakwaGwala ke uMjolisi. Bafethu, at least ke azangawina ke Song of the Year, kodwa ke khona ke akuzuzile ke ngengoma yakhe uMayidululu. Sizwe sibongo washo. Cheers, bye.